Al-awwalu an-niyah. Mu pedas gati niat ni, mahalluha bil qalbi, tempatnya di dalam hati. Berembe tadah menangkat tiraq beniat, beriuk, nawaitu sauma gadin, lapas niat. Nggih. Ndim taun dipuni siap dinjari. Harus dengan hati karena an-niyatu bil qalbi. Niat itu di dalam hati. Allahumma shalli ala Muhammad. Piran-piran ni nak bokong maq dalem angen. Am lalo tindoq ya tang pasal baru niatin. Perlu karena Allah jari. Yang penting dengan niatnya ada di dalam hati, bil qalbi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ya. Nah, ini jadi niat itu dalam hati. Nah, kemudian jamaah sekalian, itu niat. Jadi puasa tadi, ingat, intinya tiga. Pertama, menahan diri dari berbuka. Yang kedua, sepanjang hari. Dan yang ketiga, dengan niat tertentu. Nah, mun lapas niat, jari hakaran tebace kene nawaitu sauma godin an adai fardhi syahri ramadhana hazihi sanati lillahi ta'ala. Padahal ye solahan atim belapas nike kene, aku berniat puase lemaq aru fardu karena Allah. Ye unin leq dalem ati nike. Ye wah teparan aran niat karena mahalluha bil qalbi. Tempatnya adalah di dalam hati. Allah selamat. Nah, jamaah sekalian, nanti saya kembali ke kitab. Ayat nike mun pinaqan penjelasan siq Allah. Demen wah kene kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan kesaq wajiban jok dengan-dengan sendeqman side. Kembin, adin saq ndeq lueq entan amrote. Angkan tesuruh mejan. Yen uni dengan Arab nike, sebutan langsung siq Allah, maraq entan kewajiban jok naq dengan-dengan sendeqman kamu. Berarti di Nabi Adam ada syariat puasa. Di Nabi Daud ada syariat puasa, di Ibrahim ada syariat puasa, di Isa ada syariat puasa. Sama puasanya, Ibu Bapak, tapi macem-macem caranya. Sama menahannya niki, sama menahannya, tapi macem-macem. Coba iring niki. Nabi Daud puasanya dia sehari puasa, sehari berbuka. Temo maq kesusah ibu-ibu memaye entah macam. Lalang sejelo niki. Nanin puase, lemaq aru ndeq, lat puase. Sehari. Angkaq mangkin tiang melinggih motaq kayun puase sunat maraq nike, puase Daud tunin teparan niki. Sehari puasa, sehari berbuka. Siti Maryam, Siti Maryam niki sai? Ibundanya Nabi Isa alaihissalam. Siti Maryam niki puasa, jemaah sekalian. Laguq memang puasanya menahan makan dan minum. Saq nomor due, Nabi menahan berbicara, coba. Ndeq tebeng ngeraos. Mun ngeraos batal. Dan itulah syariat di dia. Coba berat berhitung nike jadi. At memakoan, at memakoan. Saling anggu-anggu doang dikanggu niki pelungguh. Niki Siti Maryam. Berarti tiang pelinggih niki jaq biase tetaq ngiring maraq niki. Cuma tak menahan makan dan minum. Menahan makan. Nah, Bapak Ibu sekalian, adin andiq pengenuan baru, dijelaskan bahwa sejarah puasa telah ada di nabi yang lain. Jamaah sekalian, ending tujuan daripada puasa niki yang perlu tiang pelinggih perhatikan jamaah, la'allakum tattaqun. Ndeq naraq tujuan lebih mulie siq tujuan niki, jamaah. Searan dengan bertakwa nike, ye wah dengan saq sempurne irup, baik hidupnya di dunia maupun nanti di akhirat. Karena orang yang bertakwa dijanjikan, jamaah sekalian, dia akan mudah hidupnya di dunia. Akan dimudahkan. Orang yang bertakwa itu Allah janjikan dia akan mudah dalam kehidupan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah. Nih, luar biasa sin, keren ayat niki. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu, maka Allah akan menjadikan ia, menjadikan orang yang bertakwa tadi, min amrihi, dalam semua urusannya, yusra, menjadi mudah. Allah maksudnya. Angkat-angkat kunci takwa ya. Kalau udah jaga taat takwanya kepada Allah Subhanahu wa Taala, maka urusan manusia menjadi mudah. Urusan manusia diambil oleh Allah menyelesaikannya. Mangkin pun masih tersendat-sendat, berarti ketakwaan kita belum sempurna. Belum sempurna. Di ayat lain disebutkan, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah beri jalan keluar dari segala kesulitan. Allahumma salli ala Muhammad. Jari mangkin mun mele selesai masalah tinaq, ndeq tini tenang tindoq, takwa. Takwa. Napi maksud takwa? Napi ya kene takwa, Tuan? Ndeq naq tepelesetan. Takwa takut istri tua. Nenten, takwa, takwa yang sebenarnya, yakni melaksanakan semua perintah Allah dan meninggalkan apa yang dilarangnya. Ndeqn pilih-pilih, yang sunnah maupun yang wajib, ia lakukan semuanya. Maka orang itu telah menjaga dirinya dan dia telah dijaga oleh Allah, berarti orang itu telah masuk ke takwa tadi. Itulah yang yaj'al lahu makhraja. Masih janji Allah lagi. Orang yang bertakwa itu apa? Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah beri rezeki dari tempat yang tidak disangka. Dari tempat yang tidak disangka. Maka kuncinya takwa. Nah, ternyata puasa niki, jamaah sekalian, tujuannya takwa. Berarti orang yang benar puasanya, benar ia laksanakan syarat dan rukunnya, ia benar melakukan puasa dengan sungguh sesuai dengan tuntunan Allah dan Rasulnya, pasti akan terwujud pada diri dia ketakwaan itu. Pasti. Pasti. Mangkin doang iling jemaah, mbe tande takwa leq diriq dengan saq berpuasa, yang sedang puasa coba sekarang. Iling, mana tanda takwa itu pada diri orang yang berpuasa sekarang? Ibu bapak silaq. Pelinggih saq bini, ileq asar, ie ampun ngaji, pindah pengajian siq Tuan Guru. Sengaq kepian ndeq mauq meriap, Kak Yuni. Talih mangkin jok kelemaq. Ileq asar, uleq pelinggih tadahang saq siq periap nike. Ye ninaq. Mbe saq teborek-teborek, mbe saq tepeleng-peleng, mbe saq teamok-amok, mbe saq tebanuan nyiur, anuan nyiur, inaq. Siq pikiran laloq yaq berbuke bareh keluarge pelungguh sami, anak, bayi pelungguh sami yaq bebuke, siq tadahang. Laguq inaq, ha meno kelelah etet-atet gaweq, memaq uwah gamaq yaq ternyuq angen maq mele rasaq. Silaq juluq, araq pekayunan maq mele rasaq. Ah, dah kakak rasaq bin taon bi kanak-kanak nu. Ngames bini ke dalem, sai coba yaq taon mele luah. Ndeqn araq inaq. Laguq kenapa? Karena merasa diawasi oleh Allah Subhanahu. Itu sejatinya takwa. Takwa itu adalah merasa diawasi oleh Allah. Ande niat jauh jangke tutup puase, inaq ye taman leq dunie ni. Padahal ndeqn araq dengan naq taon. Tapi kita tahu bahwa Allah Maha Melihat. Ndeq bani colet, ndeq bani colet. Ndeq bani. Siq kembeq? Karena takwa. Berarti di setiap orang yang berpuasa itu telah ada sifat takwa itu. Telah ada. Malik naq ningkatan puase sekediq niki. Nike doang baruq niki saq jagaq, ndeq bani rasaq ninaq. Padahal sai wale tesambang lalo, selagi nai wale sambang laun, wan tanereq ampun tempuh tuan. Yo ni tempuh siq bije, tilaq bapaq ane bedoe juluq. Alhamdulillah nggih, sendeq teman. Wah, sendeq teman buke niki jaq wah jari kebiasaan, adeq zikir bae. Kance nike wah bije jari kance taq buke niki. Mun ie terus menayak waye, terus tempuh bae. Wah nidir, ndeq tuah piran tegaweq, ndeq taon. Subhanallah. Keikhlasan ibu bapak niki, ibu-ibu niki saq gaweqn. Maraq nike, iye teparan aran takwa. Iye aran takwa inaq niki. Merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah wujudkan mangkin, wujudkan. Mun taq telat idap solat inaq, coba, Bu Ketua. Ande mauq telat inaq siq gare-gare mekelembaq, atau ape age misan kesibukan haq tulen, berembe idap inaq, ye biase-biase, senang-senang, atau araq idap ngerait-rait leq awak niki. Neneq kaji maraq idap perekeq inaq. Silaq juluq. Terase saq kembe merasa salah kepada Allah Subhanahu. Padahal hanya sekedar telat. Coba. Berembe ande tande gaweq nyenik taun pada idap. Nah, rase saq baruq inaq, pelinggih merase ndin maiq idap pekayunan, idap awak maraq nike. Iye tanda cintanya Allah inaq leq tiang pelinggih. Itulah tanda cinta Allah. Berarti udah ada tanda cinta Allah. Mun maraq nike tanda perasaan. Ande tande ngaji, mule biase ngaji, ampure niki. Mun kemadean, bareh wajib taboyaq batur talalu. Taloh mane nakake. Hadir tuan guru? Nggih hadir. Eh, maaf ya ane. Unin te. Siq kembin, siq pikiran. Entah saq pikiran itulah wujud cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye aran tande tekangen siq Allah. Mun ibadah doang mun pikiran, jamaah sekalian. Nggih. Ibadah doang mun pikiran. Insya Allah, ndeq taq bani gaweq dose. Kembin merasa diawasi tadi oleh Allah Subhanahu wa Allah selalu. Niki jamaah sekalian yang namanya takwa. Jadi sejatinya jika takwa ada pada diri hamba itu, insya Allah hamba dalam diri hamba itu akan terwujud perilaku-perilaku kebaikan. Perilaku-perilaku kebaikan. Akan jauh dari hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena definisi takwa itu imtithalul awamiri wajtinabun nawahi. Melaksanakan semua unin nike, semua perintah. Dan meninggalkan semua larangan. Ndeq man bau jaq gaweq selapuq ninaq, laguq yet berusaha. Kita berusaha untuk melaksanakan semua perintah Allah, meninggalkan larangannya, dan itulah sejatinya yang namanya takwa. Udah sampai tujuan puasa kita. Sekarang saya ingin ini, jamaah sekalian. Puasa, tilaq. Hal julu-julu niki, pada hal lingsir-lingsir niki araq wah toang siq tiang, isingan tiang masih kari idap bajang. Masih araq. Mun kance tuan guru jaq mbe hage niki. Marek nak kance pasedahan jaq paling siran ni. Alhamdulillah. Nggih, tiang leq inaq-inaq saq menike kelaeq dinaq, misal araq leq antare pelungguh sami mangkin wah entaq 60 atau masih 50. Tiang wah entaq 50. Jari ndeq bajang jaq. Wah entaq 50. Nyeke demen lalo umbah bayi kinaq. Ya Allah. Ente kenjeq-kenjeq masih aku seneng doang. Mangkana iye aran nidap dengan bedoe bayi. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Allah. Ndeq tane kumi. Ya Allah. Muka mau opo mau petai jok atan maraq idap datu sekidap diri. Subhanallah. Inaq kenapa? Iye idap laeq pade tesayang siq inaq tengki. Allah sholli ala Muhammad, ya Allah. Ya Allah, inaq. Kembali ke baruq nike, inaq. Leq menike kelaeq puase nike, inaq. Ape wah entaq tae kelas puase atau ndeq? Ape masih kelas sekeq puase atau wah entaq tae kelas due? Niki mangkin jekilingan. Basen Imam Ghazali, nggih. Puasa tiang pelinggih niki dibagi menjadi tiga tingkatan. Nah, niki jaq mangkin ineng gati ibu bapak nggih. Puasa tiang pelinggih niki dibagi menjadi tiga tingkatan. Mbe ye saq tiga tingkatan nike? Puasa saq penembeqn, puasa saq kelas sekeqn, teparan aran puasa awam, inaq. Andin tekene awam, ndeq telile. Oh, mule siq awam lalo. Itu aran neke. Rendah nape ndeq? Lantar. Lantar bawaq. Ku tekene awam. Laguq ternyata puasa kita dakat menintat gagah, ini masih awam. Andin, berembe tadan tuan. Iya, wah. Nah, Mana yang namanya puasa awam? Iling, klasifikasi puasa awam itu adalah puasa yang hanya mampu menahan makan dan minum saja dan bergaul dengan istri di siang hari, enggak taun jagaq. Ndeq mangan, ndeq ngenem, dait ndeq berhubungan kance sebiniq siang hari, enggak nengkah. Puase saq niki teparan aran puase awam, puasa orang kebanyakan. Nih, kebanyakan nih. Manik Nabi, jamaah sekalian, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas." Ndeq naq kene kediq no niki hadis niki. Banyak di antara orang-orang yang puasa itu tidak mendapat apa-apa dari puasanya, kecuali hanya lapar dan dahaga saja. Saq mbe niki berarti saq puase awam. Puase awam. Enggak nike taun jagaq, jamaah sekalian. Jagaq bekeluq, jagaq ngenem, jagaq ndeq berhubungan kance sebiniq. Laguq salainan ndeq naraq man tao jagaq. Puase maraq nike masih puase kelas paling bawaq, kelas sekeq. Ndeq man tao beritung. Dakaq tiang pelinggih muah puase 40 taun, 40 kali toh puase. Masih awam inaq, berarti lemaq bingung. Mut harap pahale puase ternyate ndeq man araq. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki puase awam. Mun Nabi malik baruq, ye lueq gati. Lueq gati leq antare dengan puase nu, saq ndeq mauq ape-ape leq puase nenu, kecuali lapah dait melet ngenem. Nah, sekarang kita lanjut ke level puasa yang kedua. Puasa yang kedua, jamaah sekalian, namanya puasa khusus. Puasa khusus. Lamun haq baruq jauhan taq papaq luaq. Mangan jauhan maraq baruq celet be masih ndeq bani, nah. Karing maq ngerasa. Ndeq bani siq kembe, siq jagaq makan, minum, jimaq. Wah, haq jimaq jaq, sai mele bedereq ati ndoq aken jelo jaq. Wah, ini tutat meluku ite sedin bucu, ini ento langan daye. Siq kembe, siq santer, siq takut. Berarti udah lolos di puasa pertama. Maka di puasa kedua, iling. Apa yang harus kita jaga? Niki iling. Ada lima yang harus dijaga, baru puasa kita bisa naik ke puasa di tingkat kedua, bahasa Imam Ghazali. Mana, jamaah sekalian? Yang pertama adalah harus kita mampu menjaga al-kizbu. Al-kizbu artinya dusta. Dusta artinya lekaq. Lekaq artinya ngakalan. Aneh. Jelas niki? Ngakalan niki inaq, lekaq niki inaq, lekaq tetu atau lekaq ajaq-ajaq. Kan araq ajaq-ajaq. Ngajaqang bayi. Eh, ni naraq kepeng, ni padahal kepeng naraq. Lekaq aran masih. Ade nu. Ade. Jadi lekaq tetu, tetu ngakalan, dait lekaq ngakal-ngakalan, ajaq-ajaq, pade ntan terhitung lekaq. Pade ntan batalan pahale puase. Iling. Angkaq leq puase niki jaq silaq. Araq amaq cep wah silaq. Dait taq ngeraos-raos, mu raos-raos ni laun nentuju kedujuk lekaq. Ampun niki jamaah sekalian. Ya Allah ya Karim, astagfirullahaladzim. Ini dusta. Mu tiang sampai, ampun niki Pak, sudah. Dusta niki jemaah sekalian, di semua kitab fikih, contoh perbuatan haram nomor satu tentu. Contoh perbuatan haram nomor satu. Al-kizbu adalah dusta. Mu mangkin maraq rasaq si tidak lekaq niki ndeq dose. Nah, coba juluq eling. Mun tuah lekaq niki wah engkat paran salaq, engkat paran dose, sayan beleq dose niki. Sayan beleq dose. Maraq ke dagang. Apa ni? Bukan dia kelekaq, dia kan mau mangan. Dia mangan kembin. Mun gara-gara lekaq, kampung maq tican mangan, insya Allah. Ya ndak? Karena hukumnya tadi, Bu Bapak. Hukumnya tetap haram. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Iye mangkin sai jagaq, Inaq. Ndeq gati araq dusta dari pagi, dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Padahal ndeq naraq bae polek tepinaqan. Teketuan bare te masjid. Ke, nape siq buke? Biase ite jaq polek doang. Padahal ndeq naraq. Lekaq nape ndeq? Lekaq. Neneq kaji. Mangkam mai lalo angen. An bejoraq-joraq kene, nene badeq. Ndih, laguq ndak usah. Main-main juga adalah dosa. Main-main juga adalah haram. Ngene, astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Iling gati. Nomor satu niki. Jadi harus kita bisa menjaga mulut dari dusta. Allahumma shalli ala. Mudah-mudahan berkat puase niki tiang pelinggih tejagaq siq Allah Subhanahu. Mudah-mudahan jamaah sekalian. Mudah-mudahan. Lamun tuah niat solah wibian, Inaq, nawaitu sauma ghadin. Niat solah karena Allah, insya Allah ye tejagaq siq Allah Subhanahu. Nggih? Nah, saq nomor due, Nabi. Saq nomor due, harus kita menjaga dari gibah. Gibah itu berasal dari kata gaib. Gaib. Apanya gaib? Tersembunyi, ya. Bersembunyi. Gibah artinya apa? Menyembunyikan kebaikan orang lain yang tampak kelengian doang. Mu iye paling bejan tesebut niki. Iye terus saq tepeleoq-pelaeq, raseng lain tecerita. Araq sekali leq tetatungan polek kurang rasen ragi. Segobok-gobok lain ceritaang batur. Gibah aran. Ye aran gibah. Allahumma shalli ala sayyidina. Hamule jaq inaq tetatungan, alhamdulillah. Ndeq maiq, alhamdulillah. Wah, taq teperiak kampung tatungan inaq. Dengan betu dege bali masih ndeq tatungan. Muite leq tatungan, alhamdulillah. Ane, sengi pade imenu masih pade ndeq mungkin ane tite doang natung mandi maiq, silaq julu. Pasti. Lamun iye terase jaq tiang pelinggih masih ini terjadi kesalahan amaran nike, ndeq taq mungkin ya iye ya terah apa. Ye nape ndeq inaq? Iye aran gibah. Allahumma shalli. Hati-hati jamaah sekalian dari yang kedua niki. Kalau tadi al-kizbu, yang kedua gibah. Yang ketiga jamaah sekalian Nabi, namimah. Namimah itu apa namanya namimah? Madu-adu mun carin basen tite atau adu domba. Laguq biase ton hagirang madu-adu ni jari dengan habis ini due, Tuan Guru. Alhamdulillah tiang syukur sekeq. Bareh ye dengan lalo mekan, kaye madu, naraq bae unin, tejangkeng, subhanallah, kembe ademen lalo raos batur. Padahal ye solah-solah, ni coba. Laguq adin araq bae. Ya Allah, kembe aran dengan memadu, wah, ibu aneh. Apa tu ni? Angkat di ban. Wah, wah. Maksud misal. Enggih, kan. Laguq saq maksud baruq yang kita tambah ceritanya ini, menceritakannya kepada orang lain, itulah yang menjadi gibah. Ya. Maraq baruq, araq sekeq enggan kali salaq kaye, baruq pelih leto natung atau pinaqan kupi mu. Kurangan gule. Segobok-gobok dicerita, makaq-makaq sambil kupi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Hamule badeq, padahal ibu bapak, iling, tatkala terjadi sesuatu kurang pada diri tiang pelinggih, iling jemaah. Padahal wan taq siq pade entan oneq kaye siaq jemaah ni. Laguq ternyate ini ndeq rase sie-tie leq papah serbuk hale julun semamen, misal. Mu semamen terus mu betijuk-tijuk. Kepot terue ndeq naraq. Padahal, jemaah sekalian, mungkin semamen niki nyangken tuji kesabaran siq Allah. Ande naq kene, astagfirullahaladzim. Naq kaken mae tiang sie-tie nuniq semo maq kebeleq pahale. Laguq la ilaha illallah mencak. Padahal dia yang lagi diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyangken tuji. Nggih, ya Allah ya Karim. Padahal mase tagu mane coba inaq nggih. Ini ibu-ibu agu mane maq papah serbuk ngidan datang sia. Kan mustahil. Mustahil, mustahil inaq. Tapi itulah. Nah, kemudian adu domba ini menjadi bagian tadi. Bagian napi? Bagian dari hal yang membatalkan pahala puasa, yang menyebabkan puasa kita tidak naik kelasnya. Yang keempat, napi jemaah yang keempat? Yang keempat itu adalah yaminul ghumus, sumpah palsu. Lamun dengan Arab jaq, wallahi doang unin besumpah ndeq buah dengah kene hak. Mun ite jaq lain, banik berong, yudi, banik haram, banik telai tisi genter. Si ceket. Mun jari ite berupa te unit paran ki. Laguq sumpah masih aran, ie teparan aran sumpah palsu. Walaupun dia pakai dengan nama Allah, tapi kenyataannya dia juga bohong, maka tetap juga menjadi sumpah palsu. Agak dendeq sekediq-kediq mele besumpah. Doang. Neneq kaji kamaina. Muaran istighfar. Kamana kan Imam Handis adu laloq, ya astagfirullahalazim. Misal. Dait saq baruq ungkap yang namanya sumpah. Allahumma shalli ala. Saq terakhir jamaah, napi? Saq terakhir adalah wan nazaru bisyahwah. Memandang dengan pandangan syahwat. Nine pandang dengan mame timbul syahwat, batal pahalen puase. Mame pandang nine nimbul syahwat, batal puase. Hak halal ampoq ni, dendeq hak karing beraye. Angkaq ie sebenar ampun tekene ndeq kanggo lalo midang kenyelu ni nenu. Inaq. Sengaq ndeq mungkin dengan lalo midang ndeq nafsu. Ane coba, sin lalo boyaq, sin kededet di ati ni. Silaq julu. Yang iye niki silaq ndeq tao tiang aperilang. Mula midang kenyelu bulan puase, jauh ndeq tao. Ane ya ndeq ya. Botet-otet di dalem jan. Nggih. Coba malik aturune. Tidak, wantah ate nah ngemut-ngemut, ngonen-ngonen ate ngemut-ngemut bergerak-gerak njuk bawaq. Wah, sayan keras. Semakin batal, Ibu Bapak sekalian. Memandang saja dengan pandangan syahwat udah membatalkan pahala puasa. Mun puase jadi batal pahala puasa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Ibu Bapak sekalian. Malik saq pura-pura. Nah, ndeq nak lalo meken niki. Gumane nak lalo aku ni cuci mata ke ni. Lalo meken ke cuci mata, inna lillahi wa inna, lalo sembih pahale puase. Unin doang leq bale, wah salaq. Engkah gati kene menike jaq. Angkam jani te tao mana aku ni lebuk ton bererek bian-bian para karu buke nike. Cuci mata. Ndeq nape cuci mata, inaq, nyengken cuci pahale. Hak wah kelelah nahan ni leq kelemaq jangke bian. Ante batalan siq Allah Subhanahu wa Taala, coba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Astagfirullahalazim, jemaah sekalian. Nikilah empat. Mun mampu siq jagaq saq empat niki, insya Allah puasa kita naik ke derajat yang kedua, yang namanya puasa khawas. Puasa khusus, ya. Insya Allah, inaq. Mangkin nyanyi ketrekeng diriq. Tiang jaq tuan baruq sekelas sekeq sepeleng. Idap. Diriq tuan niki jaq tiang ndeq tao sebuten. Yang wikanan adalah diri kita masing-masing. Mun puase marih girang berugung, berarti ndeqman. Mun puase masih girang iur batur, berarti ndeqman. Mun puase masih girang madu-adu, berarti ndeqman. Mun puase masih girang sumpah palsu. Puase enggak buruk lalo cuci mata. Mun puase kita nak cuci mata. Neneq, Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Astagfirullahalazim. Hati-hati, jemaah sekalian, nggih, dengan lima perkara tadi. Jika lima perkara ini bisa kita jaga, insya Allah, maka puasa kita akan naik ke derajat kedua, puasa khusus. Puasa khusus. Nah, puase saq kelas telu ni jaq puase saq paling berat. Ie ampun teparan aran puase khawasil khawas. Khusus di atas orang yang khusus. Saq baruq jani wantaq wah, wali atah ngampang ni. Wani naraq mun gawe. Semangke lime baruq niki, nie jaq wah lulus. Berugung ndeqn care. Lalo iur batur ndeqn care. Nomor telun madu-adu malik, lalu perasaan ruen batur nin girang. Saq nomor empaten malik, sumpah palsu, memandang dengan pandangan syahwat. Mun wah bau sin jagaan niki jaq, maka puasa kita berada di dua. Tapi jika semuanya ini telah, kemudian sampailah dia ke derajat yang ketiga, yakni khawasil khawas, yakni khusus di atas orang yang khusus. Apa lebihnya dari yang empat tadi? Ia lebihnya apa, jamaah sekalian? Hatinya tetap ingat Allah. Ie saq nie dakaq lampaq laguq aten jaq Allah, Allah. Apapun yang dipegang, Allah, Allah. Apa yang dilihat, Allah, Allah. Semua di batinnya adalah Allah. Mun naq lupaq Allah Taala sedetik doang, bagi nie batal puase, jamaah sekalian. Berembe kire-kire? Ndeq taq bau, manaq jok ketelu. Hak due niki beridap jemaah badeq masih talueqang kelas sekeq sepeleng. Araq wah tetap berusaha bejagaq jani laguq araq bae to naq masih kepipi. Ya ampun kene menike baru. Tapi kalau dia udah di puasa terakhir, udah itulah puasanya aulia Allah, puasanya ambia Allah, puasanya orang-orang solih. Sandin gati betelengu leq hal ihwal batur. Laguq yang dia lihat adalah hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah derajat puasa yang paling tinggi. Jamaah sekalian,